Coba lihat muka surat 18. Menurut Imam Ibnul Qayyim, nusyrah iaitu menangkis dan menghilangkan kesan sihir. Kesan sihir, nusyrah dari seseorang yang kena sihir. Dan nusyrah terbagi kepada dua cara. Nusyrah terbagi kepada dua cara. Nusyrah ada dua macam. Nusyrah ada dua macam. Sebagaimana yang kita sebut, cara pertama ialah menangkis sihir dengan sihir. Cara ini haram hukumnya. Sedangkan cara yang kedua pula ialah menangkis sihir dengan ruqyah, iaitu menangkis sihir dengan bacaan dari ayat-ayat Al-Quran atau zikir dan doa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara yang kedua ini dibolehkan oleh Islam, yang disebut dengan nusyrah jaizah. Bagus juga kita dapatkan satu pandangan dari ulama yang bernama Syekh Sulaiman di dalam kitabnya Al-Qaulul Mufid ala Kitabut Tauhid. Syekh Sulaiman berkata di dalam syarahnya bahawa terdapat 3 cara untuk menghilangkan sihir. Yang pertama, menghilangkan sihir dengan sihir. Cara ini apa hukumnya? Haram. Yang kedua, menghilangkan sihir dengan obat-obatan yang dibolehkan, atau Al-Quran atau zikir-zikir yang dibolehkan, yang disebut dengan ruqyah. Cara ini hukumnya boleh. Adapun yang ketiga sebagai tambahan, jika tidak diketahui cara pengobatannya, tidak diketahui. Bila sesuatu penyakit itu tidak tahu cara perawatannya, cara mengobatnya, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, jangan berkeyakinan lalu penyakit itu tidak ada obat. Itu bercanggah. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada satu pun penyakit yang Allah turunkan kecuali bersamanya Allah turunkan juga obatnya atau penawarnya. Oleh sebab itu, kalau ada Ustaz ulang sekali lagi, hadis tadi belum lengkap. Tidak ada satu pun penyakit yang Allah turunkan kecuali bersamanya Allah turunkan juga obatnya, illal maut, kecuali mati. Mati memang tak ada obat. Semua orang mesti mati. Illal maut. Oleh sebab itu, boleh tak kita mendakwa, oh penyakit itu tak ada obatnya? Boleh tak? Ya. Tak. Dia hanya sekedar belum ditemui. Oleh sebab itu, cara ketiga, jika tidak diketahui cara pengobatannya, apakah dengan bahan atau cara yang dibolehkan oleh agama atau dengan cara yang diharamkan, maka di dalam hal ini sebahagian ulama berkata, selagi pengobatan tersebut membawa manfaat, sedangkan adanya unsur haram di dalamnya masih diragukan, maka keraguan terangkat dan penggunaan pengobatan itu dibolehkan. Hal ini berdasarkan kaedah, tolong ikuti, malam yakunil amru fihi wadiha, fa innal hajata tubihuhu. Selama perkara itu masih tidak jelas di dalamnya, maka faktor hajat atau faktor keperluan membolehkannya. Umpamanya ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, kita sakit, sudah pergi hospital, tak sembuh. Doktor kata tak ada penyakit. Setelah di X-ray, setelah di scan, nothing wrong.
pergi ke klinik, pergi rawatan secara khusus, spesialis, namun tetap juga sakit. Semua pakar kata tak ada sakitnya. Lalu kita mula pergi ke rawatan alternatif, tradisional. Orang selalu komen, oh rawatan di sana bagus, rawatan di sana bagus. Alhamdulillah, saya setelah dia rawat, ada maknanya perkembangan, ada maknanya ringan, atau saya sembuh. Lalu kita pergi ke rawatan tradisional. Kita kenal pasti dan tahu pasti yang dia gunakan ayat-ayat Quran, dan dia pula sebut, dia minta pada Allah dengan syarat, jika tidak ada hal-hal nyata, umpamanya dia mensyaratkan pakai tangkal, dia mensyaratkan semah sesuatu, dia syaratkan ini dan itu yang kita kenal pasti ianya sihir atau syirik, kita berhajat untuk sembuh, betul tak? Dia sendiri mengaku yang dia minta pada Allah, dia tidak gunakan jin syaitan, dia gunakan ayat-ayat Quran. Malah menurutnya sebelum merawat, dia salat hajat dulu umpamanya. Kita ragu, walaupun doktor pakar kata kita tak sakit, tapi kita rasa sakit. Kita berhajat tak untuk sembuh? Bila kita pergi kepada rawatan itu, kita ada sedikit kebimbangan. Kaedah ini menyebut faktor hajat mengatasi kebimbangan. Jika perkara itu masih tidak lagi jelas di dalamnya haramnya, maka faktor hajat itu membolehkannya. Kesimpulannya boleh tak? Boleh. Tapi dengan syarat, jika nyata-nyata tidak ada unsur syirik. Di antara adanya unsur syirik iaitu menurun, dia gunakan suara orang lain, atau yang keluar suara orang lain bukan suara dia. Faktor-faktor itu yang kita kenal pasti ada unsur-unsur tersebut, itu tidak ragu lagi, jangan kita. Tapi bila ditanya, semua dia kata dia minta pada Allah, dia gunakan ayat-ayat Quran, ikutilah rawatan tersebut. InsyaAllah, ini kaedah yang dimaksudkan. Ruqyah maksudnya sama dengan auzah, iaitu memohon perlindungan. Di dalam bahasa kita dapat juga diartikan dengan jampi mentera. Dan tentu saja dalam hal ini ruqyah atau jampi mentera yang dibolehkan atau diharuskan di dalam Islam mestilah memenuhi syarat-syarat yang akan disebutkan kemudian. Nanti kita akan sebut.